Today's time is going to be a very blessed time for our life. Hatüo hipak-a moilan jingne moimanpu hipak ne menga. The anointing of the Lord is going to move powerfully among the youths today. Hüyange Kahwang üngan wonge moilan tangshimlan tangme ompu ngohlak. Till now, you are trying to solve your problem by your own ways. Ao shingpu tenyih te ngoi she nang me problems nang üyin te haopu shangshi üsheiya nang nyingying te lanlak jingne nang popu te hatüo shangshi nang te haopu wengtu yetaipu hipak nang me ngohno. Sometimes we think that there is no one watching our life. Hipak hipak te teman-e tainang, üte aohe-o yelei shaji, üphei aohe-o yengoh shepu hatüo hipak ngohnang. Sometimes we think there is no one care about our life, how we are living. Hüyange hipak te teman-e tainang, teman hangke ngoh, teman ngohpu te aohe-o hangpu yetai care ne yemengpu hatüo ke-a, ao nang te ye-i yeshepu kahta ja she nange nang nyingting te hatüo ke taipu hipak ngohnang. Sometimes we left alone in the hardest time of our life where we could not find a single people whom we can share our pain. Hüyange hipak te hatüo ke nang te yonge tak teipu, hüyange nang te yonge hatüo ke ihu yapu i yokpu hatüo mong tak teipu yonge nang üyin te tak peipu hatüo noi share ne menge yok, i yok, tamhane nang juteih tamhane yokpu hipak aohe-o yenangpu hatüo hipak ngohnang. But I want to tell you, my dear youths, Hüyangpoi tao ihupu-a, tangshimlan te ihupu-a, our God is faithful God. Teman Kahwange yonge khakshupu Kahwang ngohnang, iye yonge faithful Kahwang ngohnang. He looking your struggles. Iye nang üyin shaoshi yatengpu te leinang. He is keep watching over your life. Hüyange iye yelakpa nang üyin te leipu ngohnang. Why? Hangne? Because he want to make a warrior in you. Hangjingne shepu ne mengkema, Kahwange nang üyin-a wongnangpupa üyin ja ne nang menghunang. And I believe the anointing of the Lord is coming over your life. Tao ütinglak tainang hatüo kaiye nang üyin tangme Kahwang i saki üngan wong nang üyin te ngoi. That anointing is going to break your barriers. Hatüo üngan wong kaiye hatüo nang üyin te sha ngohpu hatüo nang üyin te tene ngohpu hatüo üshei wengtu üshei lane tam. Today I am prophesying to the youths. Tenyih taowe numan te saki ja ne hatüo inang jelalan te. And God is going to empower you. Hüyange Kahwange nang üyin-a lei jai tam. Till now you might be struggling. Ao shingpu tenyih te ngoi she nang yonge shaoshipu. You might be thinking, "I could not do anything." Tenyih te ngoi she nange tainok, taowe üyin-e hango yeling ok shaji taowe jajang japu yang she nange shaji taipu hipak. Today God's anointing is coming over your life. Hüyangpoi tenyih Kahwang üngan wong nang üyin tangme peilak. And your situation is going to be transformed. Hüyange hatüo kai nang üyin situation üsheiye lei jai tam. As we see in the book of Judges, Aope teman-e book of hatüo Kahpalan te leiya pei. 6 verse 11. Chapter 6 verse 11 te ngohnang. Here is a one man named called Gideon. Hatüo me teman-e leiwante hatüo Gideon jeng teman-e ngenang. He is trying to save something. Hüyange hatüo Gideon i üyin-e i nyin te lam ja yelak jingne hatüo Gideon. According to his strength. I wong kaiye yelak jingne i poyang. He knows that alone I can't fight. Iye shingyangki, tao üshaha taowa hokpu yoklak, üshaha taowa hango ling yoklak she i taiyangki. Alone I can't save my people. Hüyange üshaha taowa kahtalan tao yanne yoklak. So he's doing what he can do. Hüyangpoi iye hanghe ling okyape iye okjangpu üsheiye iye lingyangki. But someone is looking at him. Hüyangpoi Kahwang, kahta ütam ja ite leiyangki. The word of God says the angel of the Lord came and sat under the oak tree. Hüyange hatüo Kahwang ngao me ipa, Kahwang shongnyangpa iye hatüo longkham pe phang me lei shi. Is watching. Hüyange iye leiyangki. Today God is watching your life. Tenyih Kahwange nang üyin te hatüo ki lei. Whatever struggle you are facing. Hanghipa struggle, hanghipa shaoshi yatengpu nang üyin te phei ngohnangki. But if you are trying, Hüyangpoi nang hatüo me nang oklak jingne nang hatüo me overcome ne menglak jingne nang trial ne meng ngoh kema. If you are willing, Nang ngohpu ne meng kema. There is nothing can bind you. Nyo nang te pangpu yoklak. He looked unto him. Iye leiyangki. And he said, Hüyange i iyangki. O mighty warrior. O wongnangpupa. O mighty warrior. O wongnangpupa. But he says, "Pardon me, O God." Hüyangpoi i iyangki, ipa hanghe. But if the Lord is with us, why all these things happen to us? Hüyangpoi Kahwang teman phei ngohyang phei te hangne teman üyin te hatüo kihpu haopu shi. He not realize Iye aopu hatüo taiye yeye. What God is doing. Hanghe Kahwange ite ling hatüo iye yetai. Same time we don't realize. Hatüo kih mu teman-e Kahwange nang üyin te lingpu hatüo teman-e taiye. But I believe God is preparing you. Hüyangpoi tenyih tao monghüm me teinang Kahwange nang üyin jingne prepare tamtapu hipak ja ngohnang. To make a warrior. Hatüo kaiye nang wongnangpu üyin ja Rakaba nang. Shamtane, I believe something is going to transform. Tüokhei tao ütinglak-e teinang lam ja nang üyin tang me I believe something is transforming in your life. Hüyange tao ütinglak-e teinang lam ja nang üyin tang me leijeipu. God is empowering your life. Kahwange nang üyin tang me wong. And you are going to raise as a warrior. Hüyange Kahwange nang üyin-a wongnangpu üyin ja ne nang meng. Through you, God is going to transform many people. Hüyange nang üyin kaiye mapu kahtalan nang üyin te leiyange saki ne menge mapu leijei ta, leijeilak ngohnang. I can see a great anointing over your life. Hüyange tao nge ongnang nang üyin-a Kahwange lip üyinpu ja she ne. Oh, my loving youths. O tao kenpu tangshimlan. Create a will. Tüokhei nang lamnyu ütingpa nang lingtüoh. Well, I pray for you. Aope tao nang jingne yop ya. I believe anointing of Lord is coming over your life. Tao ütinglak-e teinang nang üyin tang me Kahwange shonlak. And you are going to transform. Hüyange nang üyin leijei tamlak. You are going to be a warrior today on. Hüyange tenyih me peiye nang üyin-a wongnangpupa üyin ne menglak. Rakaba Shamtana, just close your eyes and pray. Moilan me ngoikei. Hallelujah, hallelujah. प्रभु जी, प्रार्थना करते हैं, Lord. Hallelujah. Today night, Lord, I am praying for those who are watching us, oh God, Lord. Today night, Lord, we pray that let your heavy anointing may come over their life. Anointing simply meaning is appointment. Lord, we pray that let your appointment may reach to these youths and young generation people. Hallelujah. We pray that there is something going to be transformed in their life. Hallelujah. Right now, Lord, they are going to receive. Right now, they are going to receive in Jesus' mighty name, Lord. We believe, Lord, you are going touching their life, oh Lord. Hallelujah. And they are going to be transformed. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen and amen. May God bless. Moilan te Kahwange moiman pha. And I believe share this testimony with someone. Hüyange tao ütinglak-e teinang nyu hatüo kahta ütam ja te noi nang hatüo saki Kahwang ngao nange share ne mengkema. We believe Tao ütinglak-e teinang. We are going to be a warrior. Hüyange teman-e wongnangpu hayim ja ne, Kahwang hayim ja ne teman menglak she ütinglak-e teinang. Let's raise revival together in the Northeast. Tüokhei moilan jamshe Kahwang mepu revival teman moilan-e Kahwang mepu revival belung teman Northeast kahtok me lungne tam ha. Revival simple meaning is restoration. Tüokhei revival teman te simple meaning me teman te iwa nang üyin linge yelak, üyin linge yelak jeng teman te ngao. Which we lost. Hanghipa teman üyin me lost, hatüo ma ütaipu hatüopa restoration teman hatüo linglak. Let's come back in God's presence. Tüokhei moilan-e Kahwang shong te, Kahwang nyoijing te moilan lei ha. May God bless. Moilan moiman pha.